Wrth deithio i'r gogledd orllewin o'r Bala ar hyd yr A4212, fe welwch chi'r llyn yma, llyn Tryweryn, yng Ngogoniant Parc Cenedlaethol Eryri. Mae'n lle poblogaidd i gerddwyr a thwristiaid bob adeg o'r flwyddyn. Ond mae'r llyn llonydd yma'n cuddio stori drist. Stori wir am golli tir, colli cartrefi a chwalu cymuned Gymraeg. Mae'r stori'n dechrau dros hanner can milltir i ffwrdd o fan hyn, yn Ninas Lerpwl. Yn yr 1950au, roedd corfforaeth Lerpwl wrthi'n dymchwel slymiau'r ddinas ac yn codi tai newydd glân yn ei lle. Tai modern efo stafelloedd molchi a pheiriannau golchi dillad. Roedd angen miloedd o alwynio ddŵr ar gyfer y cartrefi newydd yma. Byddai'n rhaid adeiladu cronfa ddŵr yn rhywle. Ac ar Ragfyr yr Ugeinfed 1955, penderfynodd pwyllgor dŵr corfforaeth Lerpwl mae pentref Capel Celyn yng Nghwm Tryweryn ger y Bala oedd y lle gorau ar gyfer y gronfa ddŵr yma. Yn 1957, cyflwynwyd mesur seneddol ar gyfer y cynllun. Doedd dim un aelod seneddol Cymreig o blaid y mesur, ond cafodd ei awdurdodi serch hynny. Roedd Capel Celyn yn gartref i 48 o bobl. Roedd capel, ysgol, swyddfa bost, 12 o ffermydd a tua 800 erw o dir amaethyddol yno. Rhoddwyd caniatâd i gorfforaeth Lerpwl brynu'r tir yn orfodol a throi pobl allan o'u cartrefi. Ffurfwyd pwyllgor amddiffyn Tryweryn ac roedd yr aelodau'n cynnwys ffigurau amlwg ym myd cyhoeddus Cymru fel y fonesig Megan Lloyd-George a Sir Ifan ap Owen Edwards. Aeth cynrychiolwyr o Tryweryn i gwrdd â chorfforaeth Lerpwl, ond er mor bwerus oedd anerchiad Gwynfor Evans ger bron y gorfforaeth, roedden nhw mor benderfynol ac erioed i fwrw ymlaen ar cynllun. Trwy Gymru gyfan roedd gwrthwynebiad chwyrn i'r cynllun am nifer o resymau. Byddai'r cynllun yn chwalu cymuned uniaeth Gymraeg ar adeg pam oedd cymunedau fel hyn yn dechrau diflannu. Roedd gwrthwynebiad i'r ffaith fod adnoddau gwerthfawr Cymru yn cael eu meddiannu gan ddinas yn Lloegr. Doedd dim un aelod seneddol o Gymru yn cefnogi'r cynllun, ond doedden nhw ddim yn gallu atal. Doedd gan Gymru ddim llais, roedd hi'n diamddiffyn. Roedd llawer o bobl ifanc Cymru yn teimlo'n rhwystredig. Gweithredu'n uniongyrchol oedd yr unig ffordd ymlaen yn eu barn nhw. Ar Fedi'r ail ar ugain 1962, difrodwyd offer ar safle gan David Pritchard a David Walters. Dau ddyn ifanc o Wendt oedden nhw. Doedden nhw ddim yn siarad Cymraeg. Cawson nhw ddirwy o hanner can punt yr un. Yna, ar degfed o Chwefror 1963, aeth tri dyn ifanc arall, Emyr Llywelyn, Owain Williams a John Albert Jones i safle gwaith adeiladu'r gronfa ddŵr ac osodwyd ffrwydron yno. Gwnaethon nhw ddifrod difrifol i offer a chael dedryd o garchar. Carcharwyd Emyr Llywelyn ac Owain Williams am flwyddyn a chafodd John Albert Jones gyfnod prawf o 3 mis. Er gweitha'r protestio a'r gwrthwynebiad, cafodd y gronfau chwblhau ym mis Awst 1965 a'i hagor yn swyddogol yn mis Hydrefryn flwyddyn. I rai, roedd argau Cwm Tryweryn yn symbol o'r byd newydd modern a phentref Capel Celyn yn perthyn i oes o'r blaen. Ond i eraill, daeth boddi Cwm Tryweryn yn symbol o fygythiad i'r iaith Gymraeg ac i Gymru, ac yn annogaeth i weithredu dros Gymru a'r Gymraeg. 1963, cafodd gynllun i foddi pentref Llangynderyn yng Nghwm Gwendraeth Fach ei atal. 1964, sefydlwyd y swyddfa Gymreig gan roi llais cryfach i Gymru yn Llywodraeth y Deyrnas Unedig. 1997, cafwyd pleidles IE yn referendwm datganoli i Gymru. 2005, hanner can mlynedd ar ôl cwblhau argau Tryweryn, cafwyd ymddiheiriad swyddogol gan Gyngor Lerpwl i drigolion Capel Celyn a Chymru Gyfan. Ond,
Ar ôl i fi ddod i'r amlwg fod corfforaeth Lerpwl wedi gwerthu dŵr Tryweryn i awdurdodau eraill am elw mawr, does dim llawer o bobl yn barod i faddau ac anghofio.